Nganiona hivi ngalibia mundu mimi. Hivi wa muzombeni. Uzi nduzu na uzizi. Ana utabia ndugu na wewe kwa. Weni wo kalawa. Niwo tena. Kalawa. Wa maniezi ke wa muzombeni wa. Ninge ne uye. Oya laza bindenge pando napo kwenu. Moto wa maji. Bon ne uye. Ono na uye ne uye oya laza wa dia. Woni ma laza gogo muzombeni. Nbeji maligile gogo muzombeni. Woga wena ndakame Tutabia nduwe kana. Tutabia nduwe kana wena ndakame ne weti tutabia byo. Tete matu. Mwedukisia. Waje maligile gogo simani ya muzombe. Ne wambi yoroboka. Tutabia byo. Sulu lulu ulo watone bo. Yogolia olora modino beta. Ona ndombe ono obinga. Ako pinga lidi. Ako pinga lidi. Wede wambe yo there YouTube. Wede wambata kazui. Wambe yo there everything will be group ya WhatsApp. Mulu yawa tobia. Ya uko support. No kwenda. Ndinga ngatabia. To. Awu kwenda kamadabi. Kwede ya wafali kapa pametamboni. Ndomo yata tawone wite ya kuyane juma geima. We Ndio bange this yade. Nezi komya agwegezie kokodia to we to ndo kan metamboni. We serious. We do wa chomogima. Nagozi pani kendo ke speed be wa we do. Ani kwa nenga Biblia. We are you. Wa be kwete tete Biblia. Anenga Biblia zungoni. Biblia. Ende ba ngono. Nazede andwe wa kanisa. Ngondi ne Biblia. Yeah. Tonga Biblia. Olostine ete Biblia. Aku kwadanga Biblia ndiko tanga wa nando mam mzembo. Kwani wekea Biblia ndiko ataina cho. Biblia kwa tanga wa Ina manonu ngekana nagu. Nikela Ina manonu ngekana nagu. Bega. Bega. Ina manonu ngeka. Ninge toto hambe kwegeze kaukanini. Kwede yu. Kwebeta koko ni naka. Odu mando mambe yo kukea manona atoyo wa kanisa. Ni wa kanisa. Ni wa kanisa. Ona zozo alikuwa kwata na nagena mwi kwata na boto ine bure kabisa. Kwat. Mwili mote na monenga mana. Wa nenga. Nina monenga mana. Teize wagu na wagola. Enda undade kani. Kani. Ufone ni mtu. Uweze kukwedia wa kwegea ukunezwa ilimba